Ingani diri kabaha sa among guys. Ingani diri nakabaha nay. Basta kaning tubiga mo tupo na ning semento guys. Sulod na ni sa among Gamay na lang kulang. Ang dari sa among luyo kay kuha na ning hunob-hunob na ning sulod ag sugod ang tubig tungod sa baha. Hindi lang ko makagawas guys kaya pating daghanang kusuling ulan. Pero di ato nga side kasada sugay tubig. Diri pa doon sa mga masulod. Wala gid guys, ning hunod lagi sa kilid guys na naiblo kana pag makuan-kuan pa ni guys, masulod lagi sa amo Sao na lang ni ron. Among puso nalanapan na sad. Tungod sa kusog sa tubig. Dili man tani nga ani ato ni agi guys.